la oficina de su entonces asesor, Juan Manuel Duarte. Creo que sería muy difícil reprocharle a un fiscal que sea diligente en el cumplimiento de sus funciones. Lo que yo veo es que el fiscal Pérez reaccionó de manera inmediata y en cumplimiento del principio de la debida diligencia realizó determinadas acciones. Para el ex procurador Antonio Maldonado, se debe tomar en cuenta el contexto de aquel entonces, inicios del 2019. Este no era